Изӕр хорз нӕзног телекӕсджытӕ. Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Ирыстоны алы къуымты дарддӕр дӕр нысангонд цӕуы гениалон поэт, йӕ раттӕг адӕмы сӕрхъызой Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Уый тыххӕй уагъд цӕуынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Сӕ иу уагъд ӕрцыд Знауыры районы Цъорбисы хъӕуы. Знауыры районы Цъорбисы хъӕуы банысан кодтой Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы райгуырӕн бон. Бӕрӕгбоны мысыдысты Къоста цы стыр хӕрзты бацыд канд йӕ раттӕг адӕмӕн нӕ, фӕлӕ Кавказы цӕрӕг ӕндӕр адӕмыхӕттытӕн, уыдӕттӕ. Зӕрватыкк нӕ мосцӕрӕг, дӕ зарӕг, дӕ дарӕг, нӕ хъӕлдзӕгӕнгӕнӕг. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты канд Цъорбис нӕ, фӕлӕ ма Хъорнис ӕмӕ Бехъмары цӕрджытӕ. Ӕрыгон фӕсивӕд мадзалы хайад райста Знауыры администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан ӕмӕ районы культурӕйы сӕргълӕууӕг Икъаты Маринӕ. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта мадзал бацӕттӕгӕнджытӕн ӕрвылхатт дӕр кӕй мысынц Къостайы кадджын ном уый тыххӕй. Республикӕйы нысан кӕнынц ирон адӕмы сӕрхъызойы бон Хетӕгкаты Леоны фырт Къостайы бӕрӕгбонтӕ. Уыцы рӕстӕджы фӕстӕ нӕ лӕууынц Знауыры районы дӕр, Цъорбисы хъӕууон клуб ӕмӕ библиотекӕ дӕр аразӕм. Мӕнӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ Бехъмары сывӕллӕттӕн не нцой ӕрбалӕууыдысты. Ӕххуыс нын кодтой ахуыргӕнӕгӕй, директорӕй. Нӕ горӕт ӕмӕ нӕ районты ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт куы цӕуа, уӕд нӕ сабитӕ, нӕ кӕстӕртӕ фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр зонгӕ кӕнджысты Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстадимӕ. Фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъӕн, мӕнӕ абон махӕн ацы диссаджы мадзал чидӕриддӕр бацӕттӕ кодта, мӕнӕ нӕ чидӕриддӕр равдыста, чидӕриддӕр йӕ къухбавӕрд бахаста уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Суанг октябры мӕйы кӕрӕттӕм дӕр Знауыры районы алы къуымты нысан кӕндзысты Къостайы райгуырӕн бон, уымӕн ӕмӕ октябрь ӕнӕхъӕнӕй дӕр у Къостайы мысӕн мӕй, Къостайӕн кад ӕмӕ ӕгъдау кӕныны мӕй. Кокойты Анжела, Джиоты Оксана, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хӕрзаудӕн концерт уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы Хуссар Ирыстонӕй цы хӕстонтӕ хайад исынц, уыдонмӕ ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕныны нысанӕн. Концерты хайад райстой паддзахад Аланийы эстрадӕйы стъалытӕ. Дзауы районы цӕрджытӕн дӕр Донбасс бахъахъхъӕнын ӕмӕ сабырад сфидар кӕныны тыххӕй хӕстон операцийы тох кӕнынц сӕ хиуӕттӕ ӕмӕ сӕ зонгӕтӕ. Уыдон дӕр балӕууыдысты концерт ауадзыны фарс ӕмӕ билеттӕ уӕйгонд ӕрцыдысты цыбыр рӕстӕгмӕ. Кӕд бирӕ нӕ, уӕддӕр чысыл ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр ахъаз фӕуыдзысты хӕстонтӕн хъарм дарӕс ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ балхӕнынӕн. Я хочу выразить благодарность всем, кто сегодня на этой сцене. Это не просто концерт, это благотворительность. А ведь нашим ребятам в Украине нужна помощь, даже незначительная. Огромное вам спасибо. Хӕрзаудӕн концерты программӕ арӕзт уыд Дзауы районы ӕмӕ горӕт Цхинвалы администрациты культурӕты хайӕдты артистты репертуарӕй сӕ хайбавӕрд акцимӕ бахастой Тасойты Игорь, Лалыты Альберт, Икъаты Миленӕ, Тыбылты Леонид, Къӕбысты Маир, Санахъоты Алан, Багаты Шота ӕмӕ вокалон къорд Нартӕ. Я бы хотел сказать, чтобы все пожелания матерей своим сыновьям сбывались, чтобы они вернулись все здоровыми в свои дома, своим матерям, и дай Бог им здоровья. Концерты хайадисӕг артисттӕ ӕмӕ Дзауы районы культурӕйы хайады хистӕр Санахъоты Анжела бузныг загътой, концертмӕ чи рбацыд, уыдонӕн зын рӕстӕджы иумӕ кӕй ӕрбаиу вӕййынц ӕмӕ кӕрӕдзийӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Ныр уый ирон адӕмӕн у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъуыддаг. Зарджыты ныхӕстӕ арф тӕгтӕ ауагътой адӕмы зӕрдӕты ӕмӕ алкӕй цӕстӕнгасыл дӕр бакӕсӕн уыд, куыд тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хӕсты фӕудмӕ, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд тагъд рӕстӕджы дзӕбӕхӕй уӕлахизимӕ ӕрыздӕхой сӕ раттӕг Ирыстонмӕ. Кокойты Анжела, Бететы Лариса, Тедеты Ляна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ телеуынынадмӕ фӕуазӕг сты Балта ӕмӕ Бехъмары астӕуккаг скъолаты ахуырдзаутӕ. Телеуынынады кусджытӕ сӕ базонгӕ кодтой журналистты куыстимӕ, фенын сын кодтой телеуынынады техникӕ ӕмӕ сыл куыд хъӕуы кусын, уыдӕттӕ. Знауыры районы Балта ӕмӕ Бехъмары астӕуккаг скъолаты хистӕркъласонтӕн экскурси сарӕзтӕуыд паддзахадон телерадиокомпани Ир-мӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕн фадат уыд телеуынынады куыст бынаты фенынӕн. Уыдон базыдтой амонджыты, уацхӕсджыты, монтажгӕнджыты, редакторты, режиссерты куыстыты сусӕгдзинӕдтӕ. Сӕхи цӕстӕй федтой ног хабӕрттӕ куыд арӕзт цӕуынц, уыдӕттӕ. Ацы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ телеуынынады уыдысты фыццаг хатт. Сывӕллӕттӕн экскурси сарӕзта режиссер Тадтаты Иринӕ. Скъоладзаутӕ ӕрмӕст хъусгӕ ӕмӕ кӕсгӕ нӕ кодтой, фӕлӕ ма сын уагъд ӕрцыд мастер-класстӕ дӕр. Фадат сын уыд текст сӕрмагонд кабинеты бакӕсынӕн. Возродить былую славу национальной культуры – главная задача, которую поставила Рада Дзагоева. Экскурсийы райдианы скъоладзаутӕ ӕфсӕрмы кодтой, фӕлӕ куыдфӕстагмӕ райхӕлдысты, цымыдисон фарстытӕ лӕвӕрдтой экскурси кӕнӕгмӕ. Журналисты куыст сӕ бацымыдис кодта, дисы сӕ ӕппӕрста, цас рӕстӕг ӕмӕ тыхтӕ хардз цӕуы программӕтӕ ӕмӕ ног хабӕрттӕ бацӕттӕ кӕныныл. Телевидениемӕ фӕндыди рагӕй ма мын фенын кӕной куыд чысыл куыст. Кабинеттӕ фенын кодтой, махӕн записывать чидӕртӕ кодтон, зӕрдӕмӕ фӕсид. Сӕ ахуыргӕнджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сын ацы хъуыддаг ахъаз фӕуыдзӕн сӕ дарддӕры дӕсныйӕдтӕ равзарынӕн. Ахуырдзаутыл экскурси ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Гимнастикӕйы ӕппӕтуӕрӕсейон боны цытӕн спорты галуан Олимп-ы ерыстӕ уагъд цыдысты гимнастикӕйы аивадон ӕмӕ эстетикон хуызтӕй. Ацы спорт канд Уӕрӕсейы Федерацийы размӕцыд нӕ, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы дӕр. Цымыдисдзинад ӕм чи ӕвдисы, уыцы сывӕллӕтты нымӕц азӕй-аз кӕны фылдӕр, ис сын ӕнтыстыты дӕр. Сӕ тренертимӕ иумӕ тырнынц спорты рӕсугъд хуызтӕй сӕ иуы ӕппӕт гуырахстӕй базонынмӕ. Абон аивадон гимнастикӕйӕ ерысты сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой 35 спортсмены ӕмӕ 15 та эстетикон хуызӕй. Тӕрхонгӕнджыты нысӕнттӕм гӕсгӕ чысыл спортсментӕ сӕхи иттӕг хорз кӕй равдыстой, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн гимнасткӕтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой хицауад ӕмӕ парламенты минӕвӕртты дӕр. Теперь это уже наши традиционные соревнования, они у нас уже каждый год в календарном плане. И вообще каждая уважающая себя ну, команда, так скажем, или школа, они все обязательно проводят соревнования, посвященные Дню гимнастики. У всех детей обновленная программа, и мы постараемся показать результат. Республикон комплексон спортивон скъолайы та уагъд ӕрцыд турнир армспортӕй. Ацы ерыстӕ ӕрвылаз дӕр бацӕттӕ кӕны Цхинвалы администрацийы спорты хайад. Турнир стыр цымыдисдзинад сывзӕрын кӕны спортуарзджытӕм. Йӕ хайадисджыты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Ныр дӕр та дзы сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой 170 скъоладзауӕй фылдӕр. Уыдон уыдысты Цхинвалы 13 скъолайӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджыты хсӕн дӕр. Турниры уӕлахиздзӕуттӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, кубоктӕ ӕмӕ майдантӕй. Ацы турнир алы аз дӕр аразын байдайӕм. Нӕ тынг популярный вид спорта у нӕ Ирыстоны ашы куыд лӕппуты хсӕн, афтӕ чызджыты хсӕн дӕр. Заранее сӕм ӕрвитын байдайӕм имӕ раздӕр положение сӕхи бацӕттӕ кӕнын байдайӕм, сахуыргӕнджытӕ бацӕттӕ кӕнын байдайӕм. Азы азмӕ фылдӕр участниктӕ вӕййы куыд чызджыты хсӕн, афтӕ лӕппуты хсӕн дӕр. Куыд загътон, афтӕ тынг популярный у ашы вид спорта. Ис нӕм Уӕрӕсейы чемпионтӕ, Европӕйы, дунеон чемпионтӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ главный судья Джиоты Валерий дӕр. Нӕ хысы варантӕ алцы дӕр сарӕзта, баххуыс кодта йӕ учениктимӕ имӕ. Оля Догузова, Милена дӕр афтӕ стыр бузныг сын. Ӕмӕ ноджы мӕн ахуыргӕнджытӕн иууылдӕр. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы хурбоныгъӕд, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 0. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд, бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 3. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.